Deputada bankada Fretilin Helena Martins Belo kestiona Ministra Saúde ne'ebé halo adjudikasaun direta ba kompañia ne'ebé la iha esperiénsia atu hatama ai-moruk mai Timor-Leste. 2023, hatudu katak desizaun Ministra Saúde halo adjudikasaun direta ba kompañia ne'ebé la iha esperiénsia hodi sosa ai-moruk. Kompañia ne'ebé durante ne'e ninia esperiénsia maka ba iha konstrusaun. Maibé señora ministra fó fiar atu sosa fali ai-moruk. Iha sorin seluk, iha jornál imprime mós, espalla ba iha média sosiál, señora ministra hatete katak stok iha SAMES la presiza kompañia esperiénsia. Relasaun ho esplikasaun ida-ne'e maka ami nu'udar reprezentante povu ita laran triste tebes atu husu oinsá mak señora nia seriedade, responsabilidade no nia rigorozidade hodi indika kompañia ida-ne'e hola ai-moruk ba povu ki'ik. Maibé hatudu nia arrogánsia, irresponsabilidade, inkapasidade ba projetu refere. Basá ita-boot indika ka ajusta direta ba kompañia ne'ebé la iha koñesimentu, iha esperiénsia hodi fornese ai-moruk ba SAMES.